Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Ena kuti kodi simuyankhulapo za kumangidwa kwa Vitumbiko Mumba komanso Honorable Richard Chimwendo Banda? Ayi, sitimayankhula changu changu, timayenera kuti timvetsetsedi kuti kodi zachitikadi. So lero ndi pa 13 December 2025, ndikuyankhulapo pa nkhani yakumangidwa kwa anthu awiri amenewa, olemekezeka awiri amenewa. Ndimayenera ndimvetsere mwachidwi, kodi ndi zoonadi kuti amangidwa? Nanga zimene amangidwirazo ndi ziti? Chifukwa ndimadziwa kuti pali nkhani zina ndimazilemba pano zamacheza macheza anthu andale, mmene timachitira kunyogodola atsogoleri azipani, kunyogodola anzathu ena andale. Amenewo ndi macheza aifeyo anthu andale, kotero kuti munthu amene amazitengera kuti aya asungani moyo apanga mwakuti, mumataya nthawi, chifukwa ndiye macheza anthu andale. Kwina kulikonse pa dziko lapansi macheza athu anthu amajambula akatuni, kuonetsa kwakuti kukamwako kuli kophwasuka. Zimene zija sizifukwa zakuti mukhoza kumangira munthu. So mukamabwera pano say kuti ayi, akumanga, no, iyayi, makatuni adzakhalapo. Achakwera ndi Madamu Monica Chakwera mumajambula mmene mungaganizire, chidakumangani? Ayi ndithu, timadziwa chifukwa ndife anthu ozindikira. Timadziwa kuti ayi, ndale zimayenda choncho. Politics is a game of play, so timasewera, and ndale kawirikawiri timasewera ndi mawu, words. Ndale ndi words, propaganda. Ndikufuna ndiyankhule nkhani yokhudzana ndi mlandu umene ndikumva ngati ndi zoona kuti a Vitumbiko Mumba amangidwa mlandu umenewu umene adasonkhanitsa achipani cha Malawi Congress Party nkuyankhula mawu akuti "We got this" kapena "We got this". Ngati mlandu wake ndi umenewo, ndiye kuti ndikhoza kuwutchula kuti it's nonsense case, useless case. Chifukwa chani ndikuyankhula choncho? Mawu akuti "We got this" kapena "We got this" ndi informal. Informal ndi mawu amene mumayankhulana ndi azinzanu, either ogwira nawo ntchito, ma schoolmate, kaya fellow staff, mumatha kuyankhula mawu amenewo. Si formal, si mawu amene mukugwiritsa ntchito, let's say, oti mukuyankhula kwa anthu ofunikira kapena okuposani inu pa nkhani zokhudzana ndi ntchito ndi maudindo osiyanasiyana. Ndi mawu amene mumagwiritsa ntchito moselewula, kotero kuti a Vitumbiko Mumba adasonkhanitsa gulu la chipani cha Malawi Congress Party omwe anali ngati mapartners awo. Ndikuyamba kuti mapartners awo chifukwa mu nthawiyi a Vitumbiko Mumba adali oyima pawokha, anali independent. Ndipo ngati anali independent koma anali running mate, monga somene ndidayankhulira mu video yanga, ndidatsindika kunena kuti a Vitumbiko Mumba ndi independent, ndipo kudzakhala kwa mwayi ngati angabwerere ku chipani cha Malawi Congress Party after elections. Ndidayankhula momveka bwino kwabasi. Ndiye adayitana mapartners awo, ndiye ankawuza kuti aa, musataye mtima. So no, actually mawu aja kwambiri amafuna kuwauza anthu aja kuti musataye mtima, ifeyo zinthu izi tipanga control. Mudziwe kuti anthu anali otaya mtima, timene akugwiritsa ntchito mawu ena aliwonse amene tikhonza kuziziritsa mitima ya Amalawi. Inenso Mbewe wadzala nyama ndinkapitanso ku headquarters kukachitanso mwa ine mmenenso ndidakatha kuchitira kwaziziritsa anthu mitima. Aliyense amagwiritsa ntchito mawu mmene adakatha kugwiritsira ntchito, pa zifukwa zakuti timadziwa kuti anthu ena adatayika, kotero kuti mawu amene aja sangakhale mawu omangira munthu. Sindikudziwa kuti kumvetsera kwawo kwa anzathu mbali nayo adamva bwanji, mwina Chizungu chidatidutsa. Sizikutanthauza kuti adanena kuti ayi, tapeza kuti a DPP akubera zisankho. Ah, no, but "We got this" kapena "We are in control of this situation, don't worry, musataye mtima ayi. Chilichonse chikhala bwinobwino, musataye mtima iyayi, titsatira ndondomeko zonse, musataye mtima iyayi. Let me say this here: Vitumbiko Mumba zisankho zimene zija sadakavomera kuti ifeyo achipani ya Congress Party taluza. Let me be honest, Vitumbiko Mumba anali ndi mtima ngati mmene a Saulos Chilima analili. Mlandu umene uja udakakokedwa, koma unfortunately zimamveka kuti Dr Lazarus McCarthy Chakwera adapanga ziganizo pawokha, osapanga consult achipani, sadapange consult achipani kunena kuti okay, zisankho zikuyenda motere, tipange bwanji? Adangodzambatuka. Kaya mwina ngati anali nawo anthu mwina komweko ku State House ko, koma achipani nditafufuza, nditafunsa, adakana kuti sanapangidwe consult kuti zisankho zija a president azivomereze. Anapanga ziganizo zaokha, just wake up and say, "Ndikuvomereza kuti a Peter Mutharika akutsogola." Ndipo nditafufuzabe ndinapeza kuti ngakhalenso a Vitumbiko Mumba sadafikiridwe nda president ngati amene amayima nawo pa zisankho zimene zija, running mate wawo, kusonyeza kuti zisankho amene adavomera kwathunthu kuti alephera adali a Chakwera okha, which is very sad to the political party, a big political party like Malawi Congress Party. It was so sad to hear about this. It's unfortunate kuti zinthuzo zinenda motero. But if we are talking about this word, regardless, it's just informal word. The word or the sentence that can be explained to the friends. It's a friendship word. Pachichewa mawu oselewula. So mawu oselewula tikamangiremo. That means we are not serious enough. We are not serious. Tibwere pa nkhani yokhudzana ndi Honorable Richard Chimwendo Banda, amene mlandu wawo ndikumva kuti amangidwa, akuti akuganiziridwa kuti adafuna kuti aphe munthu. Nkhani zimenezo tizimva ndithu kuti kodi chidachitika nchani, popeza kuti nkhani zofuna kupha munthu kapena zopha munthu ndi nkhani zovuta. Kodi machitidwe ake adali otani? Chidachitika ndi chani? Adangoyankhula mawu, kapena mpakana adatuma anthu, kapena adapita iwo okha ndi chida m'manja nkunena kuti "Ndikubwera kudzapha, ndidzakupha"? Titsatira nkhani zimenezo, popeza nafenso ambiri mwa ife talandirapo zoopsezo and tili nawo mauthenga ambiri onena kuti tikupha mawa sikucha, iwe zitere zitere. Ndiye kuti ngati nkhani zake zingayende moteromo, ambiri tipita pa khoti. Ndiye kuti so tiyembekezere kuti ku DPP ko ambiri amangidwa, chifukwa ine ndili pano ndili ndi ziopsezo zambiri zedi, ma 100. Manambala awo alipo, mayina awo anthuwa alipo. Ngati mankhani zake zingayende kuti milandu yake iyoteroyo, ndiye kuti timangitsana ambiri mu dziko lino la Malawi. Chenjezo langa ku chipani cha Democratic Progressive Party komanso utsogoleri umene uli pano, kuti kumapeto kwa zonse, mukapanda kuzitsatira bwinobwino, mukangokhala ndi mtima oti tikufuna timange anthu, you end up losing focus and direction. Mutaya kumene mufuna mulowere ndi chimene mukufuna mupange. Chinthu choyamba chimenechi. Chinthu cha namba 2, muluza popularity. Anthu anakuvoterani aja aona kuti nawo you just wasted their time kupita kukakhazika panzere kuti akakuvotereni, kenaka mwambopanga zinthu zombambwana. Popularity yanu itha, igwa, ikhonza kugwa kwambiri. Zimenezo mukuyenera kuti muyang'ane. And ndili on the same popularity, muyembekezerenso kuti you should expect the poison, or you are poisoning yourself in terms of international community, donor community, because what you are doing, it will show that you are not serious. You are not serious enough. You just want to spend time harassing Malawians or revenging. Revenging nthawi zambiri simabweretsa good results. No, it harms you or it harms your administration. In politics, revenge nthawi zambiri imabweretsa kupweteka kulamuliro umene inu muliwo, chifukwa mmadzipitsira mbiri madonor aja, kaya ma embassies, ma organizations, whatever, amaona kuti, "Okay, now these people, they are now concentrating on this thing instead of this. Tiyeni asiyeni, tiyeni asiyeni." Ndiye dzikoli kuti akusiyeni munjira zakuti mukufuna kudzionetsera kuti ife timatha kubwezera kapena tikhonza kumkhaulitsa munthu wina chifukwa adatere, ndiona ngati zimenezo sizikuthandizani. Mudzipaka penti yolakwika mu dziko lino ngakhalenso kumayiko akunja. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano, tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.